Миннеге тугун хөбүләтиң. Мирнеге да камнан эйнигинде. Ол багыс чакчы болуктар. Ада чакчы болады. Эн бэң студентный калем махабы деп кенди чорапчыттан. Дера. Тугун сөбүлән халды. Скорее ыл боламын келбидем Москва студент абдым. Антам маннал росага үлет болан келлек битикерге менен. Ол кенне өрсуларга компанияга үлеләбитем эме. Онтон кенеке туризмнан күскә жергәрәр болбутум. Онна бу Западная Якутия дигәннәргә бәбит авторской әлбәх маршрут арыян. Хунтар бу Ленскай бу Өләңгәтия аяныр улахан кен маршруттарында акпыт. Мен билеген блогерская еген кайсхан үлелер боламын. Мантан меха хоту улустарга анабыр хаскалах өлән деки айныр бар меха чугас. Меха мигиттен, мантан мирнейтен ходугу мустак мора тахсар бар кытта чугас тем болар да. Аты блогер тугустагы? Хахайрын керетин болт алт балыктан антон не курдук балыктагын бултагын айылга хәзербин барамын стадага айналыран